Qurban bayramımız epimizge hayırlı ve mubarek olsun. Bu künde ne qadar da ağır olsa, ne qadar da alımızda imtianlar olsa, sınavlar olsa, belâlar olsa, sabır etip quvanmaq kerek. Quvanmaq kerek, bir-birimizni tebriklemek kerek, aqrabalarımıznı ziyaret etmek kerek. İlk evelâ anamalarıznı, babalarımıznı, qartbabalarımıznı tebriklemek kerek. Torunlar mutlaqa qartbabalarınıñ, qartalarınıñ ellerini öpsünler, hayırlasınlar, ana-babalarınıñ ellerini öpsünler, hayırlasınlar. Bir-biriñizge ediye bermek, bu da sünnettir. Eger kimseniñ bir imkânı varsa, elbette ki, muaqqaq ve muaqqaq qurban kesmesi kerek. Bir parçasını özüne ala, eki qalğan üç parçasını dağıta qonşusına, faqır-fuqaresine. Bu, bu da büyük-büyük bir ameldir, sevaptır. Bazı ulemalar ile ise vacip dediler. Eger kimseniñ imkânı varsa, muaqqaq bunı yapmaq kerek ve bunı qurban kesmesi eñ azından üç kün var, üç, üç buçuq kün atta bile var. Dörtünci kün ikindi namazına qadar kesmege mümkün. Kim, kimniñ imkânı varsa, muaqqaq bunı yapsın. Ve soñ olaraq böyle bir tilegim olacaq, hutbede aytqanım kibi, ilk evelâ birinci ders qurbandan Alla subhane taalâ istislâm olmaq, teslim olmaq. Alla subhane taalâ teslim olup, biz bütün belâlardan keçeriz. Ve muaqqaq qazanç Alla subhane taalâ bizge bağışlaycaq. Qurtulış bizge bağışlaycaq. Muaqqaq biz öz ğayelerimizge irişecemiz. Vatanımız azat olacaq, duşmanlarımız yoq olacaq, devletimiz ğayrıdan tiklenecek, inşallah.